HBDRD und schön, dass du wieder da seid zu Minecraft. Und ja, letzte Folge haben wir ein bissel Weg gebaut. Und ja, ich weiß nicht, gehen wir beim Weg weiter oder nicht, oder schauen wir jetzt erstmal was anderes. Ich weiß noch nicht so genau. Ah, schau, ich hab da irgendwas an der Ohrlippe. So weh, oder? Ich glaub, mir wird irgendwie aufgestoßen oder so. Aber gut. So, jetzt gehen wir mal den Weg da vora. Vielleicht bauen wir den Weg da vorne noch runter. Ich weiß jetzt nicht, wie macht man das da? Ich kann auf alle Fälle schon mal sagen, das wird's nicht. Wir haben jetzt ja anders gebaut. Na. Jetzt ist jetzt irgendwie was mit Kohlensäure, was so richtig fett Kohlensäure hat. Drum habt ihr, und dann habt ihr die ganze Zeit so irgendwie so einen Rülpser im Hals, aber irgendwie ja nicht, aber irgendwie ja schon. Und okay. Jetzt erstmal Erden wieder hier. Da haben wir da sowieso noch einiges wieder zubasteln müssen dann. Nein, vielleicht bauen wir jetzt Bauernhaus auf. Weiß nicht, wie empfindest du das da? Es war jetzt nicht so die Riesendramatik, was ich da bauen möcht. Da unten. Genau, so bitte das, okay. Ja, was nehmen wir beim Bauernhaus her? Das ist die Frage. Mir echt an der Oberlippen da irgendwie was weh da. Haben wir noch Holz? Da haben wir noch Birkenstämme, aber wir doch. Jackpot. Das ist schon wieder so weird, Alter. Wir haben die Weihnachten. Oh wow, ich hab keinen Platz. Machen wir so. Weiß ja nicht so ganz, wir dürfen jetzt bestimmt mal wieder einen Dreier machen da. Schöne Dreierpfosten. Eins, zwei, drei. Frage ist jetzt bloß, nehmen wir dann da Stoazäune her, also Stoamauern, oder dän wir da Holzzäune benutzen? War natürlich eine Option. Oder wir nehmen Cobble her. Kann man auch machen, wenn man so sagt. Dass man schon mal sieht, wie es ausschauen hat. War jetzt auch nicht schlecht. Kann man auch Cleanstone hernehmen da. Aber ich glaub, ich war eher für Steinziegel. Also das. Weil das schaut ein bissel doof aus. Leider können wir da draus keine Ziegel machen. Das war noch nice. Aber man kann nicht alles hier haben. Und da nehme ich, sagen wir, macht man so. Das passt irgendwie jetzt erstmal am besten. Machen wir da Doppelfenster her. Da Doppelfenster. Dann kommt da davor, weil es mir jetzt grad so einfällt. Na, macht man einfach, macht man so. Oh, das ist auch schon wieder so. Das ist wieder so ein Place an Zeig, den wo du halt überhaupt nicht brauchst. So. So, da. Da hätt ich gern was ganz Bestimmtes. Deswegen brauchen wir jetzt da das. Machen wir da Bretter draus. Jetzt machen wir da draus richtig schee. Okay. Richtig schee die Birkenholzlatten da. Oh, ich hab schon so viel Müll dabei. Dann werd ich's placen da. Haben wir dieses Problem nimmer. So. Dann können wir da schee Blumen hinbauen. Ein bissel Deko und so. Dann können wir natürlich dort zu der nächsten Seite. Bam, bam, bam. Jetzt bin ich mir grad gar nimmer sicher, ob wir jetzt noch. Ah, lass mal, also, ich weiß nicht, wieso ich immer so viel Müll dabei hab. Das frag ich mich schon länger. Dass ich das immer wieder schaff, dass ich so viel Zeugs dabei hab, das wo ich überhaupt nicht brauch. Also, dann machen wir jetzt erstmal den. Dass wir mal das Grundgerüst haben. Das ist schon mal wichtig. Bam. Da kann ich sagen, ja, Dreierfenster können wir machen. Hab ich kein Problem damit. Dann macht man da das gleiche Spiel dann. Da hab ich überhaupt kein Problem damit. Da brauchen wir jetzt bloß noch ein bissel Birkenholz. Da ist aus irgendeinem Grund ein Zaun dran, ich weiß nicht mal wieso. Ich hab keine Ahnung. Ja, aber gut. Dann soll's wahrscheinlich so sein. Ding, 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 ding. Braucht so bloß noch eins da. So. Ja, mal ausnahmsweise keine Blumen im Inventar. Das wundert mich sogar. Ja, jetzt machen wir da die draus. Genau, dann macht man da. Dann, wart mal, macht man auf der Seite, weil dann macht man da das so. Prinzipiell haben wir dann das Gleiche, aber nicht so wirklich. So, dann können wir noch ein paar mehr von denen machen. Dann können wir da richtig schön ein bissel mal wieder mehr Deko machen. Also prinzipiell kann man's auch direkt vors Fenster machen, dass es auch vorm Fenster zugeht. Jetzt klangt das wirklich nicht. Lol. Jetzt nicht denkt, dass es da zumacht, aber dann können wir natürlich nichts mehr davor hinpflanzen. Ist natürlich dann ein bissel blöd, oder? Tät ich jetzt mal sagen. Wart mal, haben wir noch? Haben wir noch acht? Ja, okay. Bam. Und dann haben wir da unten kein Bett. Das ist natürlich schlecht. Aber wir haben da fünf oder sechs. Also, dann können wir da schnell gehen. So. Falls ihr euch wundert, ich bin wieder in einer kleinen Aufnahmesession. Deswegen bin ich also immer noch so hyped von den Straßen und so. Un da grad oans. Wieso seh ich den so gut? Wieso seh ich den so gut? Ich glaab, die han da unten in dem Ding drin, oder? Ja, die han da, glaab ich, in der Höhle unten. Ja, damit is net zu spaßen manchmal. Das is einfach. Oh, das schaut schon, ich muss sagen, schaut schon gut aus. Also, ganz egal, wie stark Selbstlob stinkt, aber ich find's mega. Vor allem inzwischen, hey, inzwischen bau ich a wie so e kleiner junger Gott, oder net? Im Gegensatz zu Anfangssachen, was ich gebaut hab, is schon weird irgendwie, das so zum Sehen, aber is halt so, ne? Kannst du jetzt net verleugnen, dass so war. Weil's halt Wahrheit is. Deswegen sag ich ja immer, spielt's mal Minecraft. Es fördert einfach bloß. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Ah, wart mal. Ich hab, glaab ich, immer noch. Ich hab ja immer noch. Ich hab so viel Treppen einfach. Das is so weird. Aber Slabs hab ich kee mehr, also. Dem her. Aber ich sag ganz ehrlich, mir brauchen mal nur e Sägewerk in Minecraft. Ich versteh net, warum's das net gibt. Ja, e Steinsäge kannst a machen. Also. Ah, halt das. Halt aus. Mache ma mal e bissel anders halt, glaab ich. Ja, mache ma da jetzt einfach mal so. Gehn ma in der Mitte e bissel in T. Ja. Na, hey, kann ich jetzt spielen wieder net, hä? Da wieder kein Block einegesetzt. Also heit. Heit lauft's wieder super. Und ich versteh's net. Und irgendwie was braucht. So, da. Da, da. Da, da. Genau. Dann. Da, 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 da. Okay. Mache ma nochmal noch Treppen, gell? Da die mal so, mache ma da Treppen her. Das schaut dann auch gar net so abwegig aus, ne? Schaut sogar ganz okay aus. Dann kommt die eine Stufe da weg. Die, wo da so weird is. Die kommt dann einfach dann da so um. Da kommt's dann sowieso noch um. sowieso noch emol. Perfekt. Dann kenne mer nämlich des schun mol so. Awwer gut. Nee, nee, nee. Okay. So, do. Do, do. Oi, was is widder so e ultra entspanntes Leedl heit? Nö, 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 nö. Hammer widder im Jazzclub oder was? Anscheinend, ne? Misse mer do noch uff. Un do is widder mol fertig. Ah, ich find des doch, den Style einfach so nice. Ganz ehrlich. Weiß awwer aa net, warum ich des so nice find. Ah, halt, dass do hinten kummt noch was anneres her. Oder wollt ich eigentlich was anneres hermache? Ich weiß gar net, ob mer des jetzt so mache. Jetzt mol e paar Bäum abbaue. Die brauche mer. Beziehungsweise mir brauche Baumstämme. Ich find, des gehört irgendwie zum Bauernhof dazu. 20. Okay. Ich glaab, 39 is schun glange. Des, was ich vorhab. Mache mer des natürlich nimmer so, wie ich's erst geplant hab. Hab mer jetzt was anneres ausgedacht. Oder do waren doch Holzfalltüren gewesen. Des Eichenholz. Do mol, do mol. Mache mer mol en kleene Holzhaufe her. Würd ich gern noch mehr hiemache, fallt mer grad uff. Brauche mer doch noch mehr Holz aus wie gedacht. Awwer es is schun widder Nacht. Es is schun widder Nacht. Werren mer immer von der Nacht aufgehalten zum Arbeiten. Oder noch net ganz. Wahrscheinlich geht's owwe zum Holz un dann wird's grau. Is meistens es. Un dann denk ich so, oh, do is noch was. Un bis ich hier unten bin, is grau. So, ja. Ich sag's ja. So, jetzt is Nacht. Jetzt kann ich wieder zurückhatschen. In der Hoffnung, dass jetzt nix spawnen anfangt. Hey, hey, hey. Schnee. So. Ja, natürlich gehört dann unten beim Bauernhof Komposthaufen hier un so. Die sollen dann schon irgendwie selber arbeiten da dort. Aber halt net so, dass ich sag, oh ja, oder wir sind Mordsnutzen davon. Weil du einfach fast nie en Nutzen davon hast un Was mir da noch? Ich weiß, wo, mir hätten gern en zwoiten Haufen herber. Aber mir hätten da jetzt net so viel mitgenommen. Des sonst auch wieder doof ausschaut. Da jetzt auch bloß en kleiner hier machen. Der Haufen an sich net so groß is. Könnt ma natürlich auch so machen, ne? Schaut des auch noch was aus? Oh, jetzt fallt mir grad noch was ein. Jetzt fallt mir grad noch was ein, des kann ma ja so machen. Ma kann ja des so machen. Mein Gott, ey. Mit des eins weiter noch links da. Wo is nämlich da? Un der macht da nämlich wieder Erden her. Oh, des Geschiss kann ich net, oh, ich möcht des net so viel wegnehmen. Kann ich einfach so machen. Genau. Was ma alles die Schiene net hernehmen kann, ne? So, auf alle Fälle haben wir jetzt mal das Bauernhaus soweit fertig. Die Frage is jetzt nur, wie ma des dann da hinten machen. Aber ich sag jetzt mal, des is noch net des, was ma machen möchten. Der Stall is auch noch net so des, was jetzt den Kühe. Also bei der Kühe bin ich mir einfach immer noch net sicher, wie ma's machen. Vor allem net aus was. Des is eher der Punkt. Aus was bauen ma die Kühe? Aber ich dät da erst gern mal den Weg, glaub ich, in die Richtung bauen. Dass ma den so mal owwe hat. Aber ich find des immer noch mega. Muss ich schon sagen. Des find ich immer noch mega. Mega. Ja. Jetzt muss ich sagen, wir hören heit mal schon ein bissel Ende auf. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis morgen. Ahoi.